Ndiyanamkela ke futhi kulo mfanekiso we-multiplication. I-multiplication. Into esawuyenza ke kulo mfanekiso into yoba senze imizekelo mhlambe eminintsana okanye iingxaki ezininzi. Sitsho siqalise ke futhi ukunqaya i-multiplication table zethu, iitafile zethu zokuphinda-phinda. Uba uyayibukela kakhulu ke le mifanekiso uzayazi ke into yoba ukunqaya akufane kusincede kakhulu apha kwi-maths okanye apha kwizibalo. Kodwa ke into entle apha kwi-multiplication yinto yoba uba ukhe wafunda ukunqaya mhlawumbi ezi multiplication tables zakho ziza kunceda phambili xa usenza i-maths yamabanga aphezulu. Kodwa ke andifuna ukuthembisa uba ziza kwenza i-maths ibe lula. Kodwa ke uba uyenzile le nto yokunqaya kuzawuba bhetele kunoba xa unganqayanga. Ngoku ke i-multiplication table yintoni? I-multiplication table nje yitafile esibonisa onke la manani xa siwaphinda-phinda. Masikhe senze umzekelo u-2 times 1. Siyayazi mos uba ngubani? Ngu-2. Simongeza ku-2 kangaphi kayi-1 izasinika u-2. Loo nto leyo iyafana ke nobani? Besithe naba no-1 kanene. U-1 xa simongeza ku-1 kayi-2 ibe ngu-1 plus 1 ngubani? Ngu-2 ne? Ilula ke leyo. U-2 times 1 ngu-2. Sibonile ke uba kulaa mfanekiso wokugqibela u-2 times 0 ngubani kanene? Ngubani? Ngu-0. Kuba kaloku u-0 besithe xa simmultiplaya nantoni na sifumana u-0 futhi. Masikhe sigqithele. Ngubani u-2 times 2? Siyayazi ke uba izawuba ngubani? Izawuba ngu-2 usongeza ku-2 kayi-2. Ngoku ke ngu-2 plus 2. Okanye ke singathi sithatha lona u-2 simongeza ku-2 kayi-2 okanye lo wesibini. Kodwa ke siyaba impendulo ngubani? Ngu-4. Ngubani u-2 times 3? Iyafana ke noba ngu-2 simongeza ku-2 siphinde simongeze komnye u-2. Ngo-2 ke abathathu aba. Okanye singathi ngubani? Ngu-3 simongeza ku-3 kayi-2 njengoba besifundile kulaa mfanekiso ogqithileyo. Kodwa ke impendulo iyafana kuzo zombini ezindlela siyijonge ngayo. Kuba kaloku 2 plus 2 plus 2 no-3 plus 3 ngubani? Isinika u-6. Masigqithele ke sithi u-2 times 4 iyafana ke loo nto noba ngubani? Ngu-2 plus 2 plus 2 plus 2 bayi-4 ne? Uba uyakhangela ke phayana iyafana nje laa nto nale besiyibhale phaa uba 2 times 3 ngubani? Ngu-2 plus 2 plus 2. Uyamboma nanku nalapho ukhona. Kodwa ke songeza nje omnye u-2 ke ngoku. Ngoku ke uba siyonqena ube sibalana nayo yonke le nto ka-2 plus 2 plus 2 singakwazi ukuthi okay hayi suka nankuya u-2 plus 2 plus 2 siyayazi uba ngu-6. Kuba kaloku besiyibhalile apha kulo mgculo apha ngaphezulu sithi ke okay ngu-6 lo andithi. Ngoku ke u-2 times 4 kukuthatha nje la 6 wethu songeze nje u-2 ibe ngubani? Ibe ngu-8. Ndiyaqonda uba ke inoba ndikuphazamisanga kakhulu kuloo nto. Kuba kaloku uyabona xa siqala phaa kulaa 2 sisiya ku-4 songeza nje u-2. Uyayibo? Siqala kulaa 2 siya ku-4 songeza bani? U-2. Sithatha ku-4 siye ku-6 songeza nje u-2. Sisuka ku-6 siya ku-8 siphinde sathini? Siphinde nje songeze u-2. Sithi ngoku u-2 times 5 ngubani yena? Ngubani? Ngu-2 plus 2 plus 2 plus 2 babe bayi-5 ne? Iyafana ke noba ngu-5 plus 5 loo nto. U-2 times 4 ngubani? Ngu-8 andithi. Ngoku sathi ngoku sawuthatha nje la 8 songeze bani? U-2 okanye sithi u-5 plus 5 ngubani? Ngu-10 ne? Ewe ngu-10. Masikhe sigqibezele nje le ye-2 times ke i-table. Kodwa ke ndiyaqonda inoba ikhona le nto seniyibona isenzeka apha. Masithi ke ngoku u-2 times 6 ngubani? Ngu-2 plus 2 plus 2 babe bayi-6 1 2 3 4 5 6 ne? Iyafana ke noba ngu-6 plus 6 kayi-2. Singayijonga nangazo zombini ezo ndlela. Sithi ke ngoku ngubani? Ngu-12. Sithathe nje la 10 songeza u-2. Sithi ke ngoku xa sigqithela siye so sithathe la 10 andithi sathi songeza u-2 phaa safumana u-12. Xa sigqithela sithi u-2 times 7 manditshintshe umbala. 2 times 7 ngubani? Ngu-2 plus 2 plus 2 plus 2 eyi iyadinisa le nto. Bangaphi?
1 2 3 4 5 6 7. Okay, sithi iyafana ke nonga ngu7 plus 7 ibe ngu14. Ngoku sithatha nje la 12 songeza u2. Uyayibona lana uba xa sigqithela siya kweliphezulu inani sithatha nje ngokongeza u2 kweli besikulo kulo mgculo apha ngaphezulu. Masigqithele sithi u2 times 8 ngubani yena. Singaphinde siyibhale futhi yonke lento okanye senze ngale ndlela yethu ilula nje yothatha nje u14 songeza u2 ngubani ngu16. Yebo, 14 plus 2 ngu16. Sithi okanye ngu8 plus 8 siyamazi ke no8 plus 8 uba ngubani ngu16 naye. Okanye besinobhala bonke abathu siphinde sibale futhi kodwa ke sifumene indlela elula yokuyibhala lento. Masithi ke ngoku sesikude ngoma singaqhubeleka eside siyofikela naphi napho sifuna ukuya khona. Kodwa ke masikhe siqhubeleke sikhe siye masiphele ku12 mhlambe. Kuba kulapho ke abantu baqhela uphela khona. Kodwa ke ubufuna uqhubeleka ke nawe ngakho uqhubeleke uzifundise nje maths akho nto uzayiluza apha. Masithi u2 times 9 izaba ngu16 nje sisongeza u2 ngubani u18. Okanye sithi ngu9 plus 9 ngubani ngu18 naye. Sithi u2 times 10. Yabona ke ezi zika 10 i-times table nomangaliso kakhulu kuba kaloku ku10 uzayibona kodwa phambili. Kodwa ke u2 times 10 sawuthi ke ngosithatha nje la 18 songeza u2 sifumana u20. Okanye singathi ngu10 plus 10 u10 plus 10 ngubani ngu20. Uyabona ke into enhle ngalento into yoba iyafana nje noba ngu2 songeza nje u0 pha ekugqibeleni. Kodwa ke nizayibona pha kwi10 times table uba isebenza kanjalo nyani. Ewe, masigqithele ke ngoku siye ku2 times 11 andithi. U2 times 11 ke into esiyenzayo sithatha la 20 songeze u2 futhi sifumane ubani u22. Nansi enye into enhle uyayibona uba apha nje kuthathe u2 samphinda kayi2 iyafana kodwa ke nayo uzayibona phambili nale. Masigqithe siye kuyokugqibela besithe sawuphela ku12 andithi. Sawuthi pha ke ngoku u2 times 12 kubani besithe ke sizawuthatha nje la 22 futhi songeze u2 futhi ibe ngubani ngu24. Iyafana ke noba ngu12 plus 12 okanye sithi ngo2 abayi12 sibongeza kunye bawusinika impendulo efanayo u24. Iphelile ngo2 times table leyo. Uyibonile nje uba qho xa simultiply ngenani elingaphezulu kwelinye songeza nje u2 kweli beliphambi kwalo. Kodwa ke masikhe sizame uyizoba kakuhle lento senze i-multiplication table yethu kakuhle. Into endizawuyenza ke ngoku ne ndizawubhala onke la manani am apha ecaleni kanje 1 2 3 4 5 6 7 8 9 okay mandive ndiphela apha ku9 kuba ingathi ispace andizuba naso apha. Kodwa ke yena msebenzi into onoyenza ke wena uzawuthi ke ngoku xa sigqibile umfanekiso mhlawumbe uqhubeleke uyigqibezele uyophela ku12 mhlawumbe. Kodwa ke ngoku into endizawuyenza ndizawuphinda ke ngoku ndithi irow yami yokuqala le ndizawubhala pha phezulu ndithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, ngoku ke indlela esizawuyenza ngayo ke ngoku lento into yoba sithi ndithatha lo 1 andithi ndimultiply ngo1 so u1 times 1 ngubani ndizayibhala apha ndithi ngu1 u1 times 2 ngu2 u1 times 3 ngu3 1 times 4 ngu4 5 6 7 8 9 kuba lokhu 1 times anything usinika loo nto ifanayo. Masiye ke ngoku2 ne sisandozenza ngokamandi 2 times table yethu. Masitshintshe umbala pha kula 1 sithi nalapha ku2 masenze umbala ohlukileyo sithi mhlawumbe ublue ke 2 times 1 ngubani ngu2. Iyafana ke no1 times 2 lonto ziyafana ezi numbers. Sithi u2 times 2 ngubani ngu4 2 times 3 ngubani ngu6. Ngoku besandoyenza ngoku sathi ngoku siyangeza nje u2 apha. Ngoku ke sithi besikubani ngoku 2 times 4 ngubani ngu8. Sithathe nje u6 songeza u2 2 times 5 ngu10
2 times 6 ngu-12. Yabo manje ngeza nje u2 qha apha. Apha besongeza u1, apha ngezantsi songeza u2. 2 times 7 ngu-14. 2 times 8 ngu-16. 2 times 9 ngu-18. Masigqithe ngoku siye ku-3. Mandiphinde ndifumane omnye umbala futhi. Sithatha uyelo. Sithi 3 ke 3 times 1 ngubani? Ngu-3. 3 times 1 iyafana no-1 times 3 ngu-3. Ziyafana izinto zimbini. Sithi u-3 times 2 ngubani? Iyafana ke noba ngubani? Ngu-2 times 3 so mfambi iyafana no-2 times 3 ngubani? Ngu-6 ne? Sithi ngoku ngu-3 plus 3 mos u-3 times 2 ngu-6. Uyayibona ngoba apha songeza nje u-3. Sithi u-3 times 3 ngubani? Ngu-9. 3 plus 3 plus 3. So sithi 3, 6, 9. Sithi 3 times 4 ngubani? 12. Songeza nje u-3 apha sithi ngubani? 12 plus 3 ngu-15. 15 plus 3 18. 18 plus 3 21. 21 plus 3 is 24. 24 plus 3 is 27. Uyayibona ngoba u-3 times 9 ngubani? Ngu-27. 3 times 8 ngu-24. Ngoku ke u-8 plus 8 plus 8 abayi-3 ngubani? Ngu-24. Masiye ku-4. Ndizawuba nokukhawuleza ngoku kancinci ukuba ndiqomene wasesiyibalile le nto. Ngoku ke nje masiyibhala ke le nto ufamba uyanqaya ke wena kuba famba sowuzazi nje ngentloko xa sekubuzayo. Sithi u-4 times 1 ngubani? Ngu-4 ne? Sithi lena ke sizawubane songeza u4 kule. Sithi u4 plus 4 8. 8 plus 4 12. 12 plus 4 is 16. 16 plus 4 is 20. 20 plus 4 ngu-24. U4 times 6 ngu-24. 4 times 7 24 plus 4 is 28. 32 36. Hayi ke masigqithele ngosiye ku5 ne? Sithi u5 times 1 ngubani? Masitshintshe umbala sifake u-purple. 5 times 1 ngu-5. Sithi ke ngoku u5 times 1 ngu-5 ne? U5 times 2 ngubani? Ngu-10. 5 times 3 ngubani? Ngu-15. Ngoku songeza nje u5 apha. Ngoku ke uyabona i-5 times table ke uzayibona nayo uba kumnandi gqithi uyenza kuba zibane zitshintsha-tshintsha nje ii-1s units. Zibane ziba ngu-5, zibane ziba ngu-0. Kodwa ke uzayibona phambili nawe le nto ndiyithethayo. Ngoku ke besithe songeza nje u5 apha sowusathi ngu-15 plus 5 ngu-20. 25 30 35 40 45. Siphinde ke ngosigqithele siye ku6. Sithi masiyibhale ngo-green. 6 times 1 ngu-6. Songeza u6 12. Songeza u6 18. Songeza u6 24. Songeza u6 30. Songeza u6 futhi 36 42 48. 48 plus 6 ngubani? Ngu-54. Uyayibona u6 times 9 ngu-54. Okay, masigqithele ngosesawugqiba ngoku. Siye ku7. U7 times 1 ngu-7. 7 times 2 ngu-14. 7 times 3 ngu-21. 7 times 4 is 28. Songeza nje u7 apha. Sithi 7 times 5 u-28 plus 7 ngubani? Ngu-35 ne? 7 times 6 42. 7 times 7 49. Sithi 7 times 8 ngu-7 plus 49 ngubani? 56. Ndandiqhela uyibhidanisa ke u7 times 8 ongu-56 no6 times 9 ongu-54. Kodwa nje mandikubonisile ngoku ungayibhidanisi ke wena. Kuba lo indlela endandizikhumbuza ngayo ndandisithi u7 times 8 uno6. U6 times 9 akanayo 6 ngu-54 kaloku yena. Sithi ngoku u7 times 9 ngubani? Ngu-7 plus 56 izawuba ngu-63. Okay, sigqithele ke siye ku8 ne? 8 times table. Sithi 8 times 1 ngubani? Ngu-8. 8 times 2 16. 8 times 3 24. Uyabona songeza nje u8 futhi. 8 times 3 ngu-24 no3 times 8 ngubani? Ngu-24. Ziyafana. Ziyafana yayibo naziya. Ngoku iyafana wasenza izinto kabini.
kodwa masigqithele sithi u8 times 4 ne songeza nje u8 pha ibe ngu32 ibe ngu40 ibe ngu48 songeza nje u8 sithi futhi 8 times 6 ngu48 no6 times 8 uyayibona ngu48 ziyafana ake masigqithele sithi u8 times 7 kubani ngu56 ne besisando yenza ngo 8 times 8 64 sithi 8 times 9 ngu64 plus 8 72 masikhe siye ku9 times ke ngo kuphele umbala ngo manje ngiphinde nisebenzise la blue ne 9 times 1 kubani ngu9 9 times 2 18 9 times 3 sesizazi zonke izinto kuba singabani siyami siyozijonga pha phezulu babe sesizenzile u9 times 3 3 times 9 27 songeza nje u9 ke ngokwapha sithi ngu7 u27 plus 9 36 u36 plus 9 ngu45 yayibona xa usongeza u9 uba ngathi wongeza u10 kodwa uphinde ubuye umva kayi1 ngoke u36 plus 10 kubani ngu46 kodwa uminus 1 sithi 45 ubuya jonga ngopha i-ones units ezibomba ziyehla zona from 9 8 7 6 5 kodwa ezi zilapha kwi10 ziyonyuka zona 1 2 3 4 kodwa ke sizayibona phambili yonke lonto besitheka nene songeza abantu songeza u9 kuwo onke lamanani xa sifuna ezi 9 times table so sizathe ngoku pha u9 times 6 songeza u9 pha ku45 be ngu54 yebona ngiyapha sithi 9 times 7 ku63 9 times 8 ku72 9 times 9 is 81 sigqibile ngoku i-times table ka1 to 9 into endifuna uyenze ngoku ndifuna uhambe uyonqaya zonke ezi multiplication tables ezi so that kulo mfanekiso ulandelayo into endifuna uyenze ngoku ndifuna sigqibezele siyotsho ku12 mhlambi zanibona kumfanekiso olandelayo ke